taste like tea. It hot. So hot. And throw it out and put in the fridge, yeah. Cool. I'm sure. Man can drink a one and a quarter cup dem. And that mi shoulda do, throw some in a one cup and put in the fridge. Drink coffee and full yuh belly. Go show the whole world seh yuh a drink jelly. From my personal tree. Exactly. That's much in there? A one quarter whole. One quarter much? One bottle of rum? One. Go throw out some and give mi then now. One quarter. How yuh fi drink mi saliva? A quart cup dem. Yuh pikin deh? No, mi have COVID. Yuh lucky. Yuh a call down COVID pon fi yuh name, no, pon fi yuhself. Vaccine, so, Stephanie seh the vaccine mek mi nuh have no appetite. Wow. Yuh know, seh a 3 years time, it a kill people. Let mi chop another one. Fi who? Oh, because yuh can't drink another one. So we can get it on the video. Yuh cut the video? Oh? Yuh cut the video already? No. Chop another one, man. My mother is from Saint Elizabeth, so she know how to chop coconut. I'm safe this. And nothing there in my belly feel like it a explode. So yuh did it. Weh day when Vicky and dem come round, a run gun fi all dem, eh? Cause mi know seh dem deh one when likkle. Dem deh young? When the Vicky and dem come round, dem likkle so. Young. So when yuh chop it, no jelly never in there. So it look like it soon near fi great. So who go in there, I mean, never get to grow them. So who pick dem yah one fi yuh? Tell dem. I see him guy weh Michael, yuh see, go pick dem. So mek yuh nuh just pick it and yuh sell dem. I sell, we used to sell it. So yuh tap for? So enough for the. A weh day dem come buy, the coconut man come buy some. So how much jelly tree round there? And when him come buy, any how much bunch, for two or three bunch deh pon it weh can pick, dem pick it and left the younger one dem. But this coulda dem pick weh day when dem inna pick it. So mi nuh know if dem never direct or see good. So dem can come again? Or yeah, all the while him come. A whole bunch this? Eh? How many whole bunch? Cause when sometime some bunch cut round there, 20 a deh pon it or 30. And one bunch like that. Yeah. It could even look like Michelle video. Yuh look pon one video? Yeah. Mi look like idiot. See, yuh see mommy inna that? No, mi nuh see her. A yuh mi see. Cut one spoon fi mi. If yuh drink coffee, that mean there ain't nothing there. Enough. Cause if it ain't enough, yuh wouldn't drink it. Yuh couldn't drink coffee. Mi belly full. Aye, aye, aye. Split this now, Miss B. And cut one spoon. Yuh know fi cut a spoon? So, what voice a catching there? Yeah, we can edit after. Oh, yuh try take it out. But that's what gives it authenticity. What? The talking. The talking. So now mek fi mi catch in there. What? Mek what? Why? His spoon spoil. That's why I ask you if yuh know fi cut the spoon. Too big. No, no, it's good. Alright, sitting that. The one weh mi the first time, mi too big. But mi can do another career inna coconut woman. Yuh don't get, all if yuh go island bamboo, yuh don't get no sale, no? But people woulda like to see the woman a chop the coconut. Him machete woulda haffi chop a dough. Yuh can buy one here. 'Cause yuh can't use dull sitten fi chop coconut, yuh haffi use the. Yuh see mi jelly? Yuh showing me. It haffi come near fi see yuh jelly. We don't get coconut like dem in France, no? No, we don't get. Yuh can't get nothing good over there. Nothing good over there like out of Jamaica. Pure rotten coconut we get. Nothing like yuh yard deh. Dem think seh dem tough, but a nice dem the coconut. Think seh dem when a dry, seh dem big. One year, when we come, dem get dem fi go out and see the whole of dem turn on the dry. And the time mi deh live round a yard, and we go get dem pick. And chip dem, mi see $300 one. One dry coconut dem time deh. 'Cause the cup dem big, yuh know. Big ever dry. Who yuh sell dem to? What's that? How much? How much for one coconut? How much yuh sell dem for? A one. Dem yuh know. 'Cause if man deh, I was gonna give me 150. 150. For one? And dem a nice jelly, yeah? Yeah. No, sir. We better sell dem to Juici Beef. But him haffi go sell. But him haffi go pay somebody fi pick it and him haffi transport it and man go and see. So when that last time him come tell seh mi nah sell no more. So him come beg Michael, and Michael seh $200 one. And him take it down. Same way. Yeah, him take it. Of course. 'Cause him want it. 'Cause him must. And him a go sell it back for about, how much we did buy for the Holland bamboo last time? Mi nuh remember. About $700. How much that fi jelly, yes, a thief. Him been a try thief. But the transport, weh transport haffi do, we don't know. That a nuh fi unu business that. That's why dem a sell to the company dem. I must ask Ty Jewel if dem nuh buy coconut. Ask who? Klein and Blend. If dem buy coconut. Dem a good quality jelly. Yeah, but we, wait for message a come in from your phone, Greg. Right, you can cut it now. Press the red button again.